Oke, alhamdulillah kita udah sampai di stasiun Duku Atas. Hari Senin ini kita sepedaan lagi guys. Tapi gue mau rutinin, pokoknya tiap hari Senin tuh gue bakal pompa sih sepedanya ya. Biar nggak kempes guys. Biar enak lah. Pokoknya ini part of the maintenance. Gue mau ganti si klaksonnya dari ini ke di yang model kring-kring gini. Kayak lebih kenceng dah, kayak modelnya si Starling sih. Nah, oke, udah beres. Nah, kita rapi-rapi aja guys. Udah isi angin. Oke, let's go capcus guys. Bismillah. Mari pak. Oke. Klaksonnya jadi klakson Starling ya.